はい、よくのみんな、ラステオさんだよ。ラステオさんと一緒に、ハンターハンターのセリフで英語のフレーズを学んでみよう。まずは英語のセリフを聞いてもらうから、なんて言ってるか考えてみてね。その後にセリフの内容とリスニングのポイントを説明するね。最後には日本語版のセリフと比較して違いを聞いてもらうよ。だから最後まで見てみてね。よかったらチャンネル登録とグッドボタンもよろしくね。それではこんなセリフだ、行ってみよう。まずは英語のセリフを字幕なしで聞いてみてね。 Why do you keep trying? Why don't you just give up? I can't. I'm gonna catch it. I made a promise. I am gonna become a hunter. And when I do, I'm gonna go find my dad. And what will you do when you find him? Don't forget that he abandoned you when you were just a baby. Huh? Yes, it's all true. Jing was a hunter. He'd often go on long journeys, and he only came home once in a while. And your mother would miss him the whole time he was gone. It was hard for me to see her get hurt like that, and I hated Jing because of it. I was fed up with hunters. He abandoned his family, even his own son. Do you really want to become a hunter and go off looking for someone like that? どうだい？聞き取れたかい？今度は英語の字幕と日本語訳を一緒に出すから字幕を見ながら聞いてみてね。 Why do you keep trying? Why don't you just give up? I can't. I'm gonna catch it. I made a promise. I am gonna become a hunter. And when I do, I'm gonna go find my dad. And what will you do when you find him? Don't forget that he abandoned you when you were just a baby. Huh? <gasps> Yes, it's all true. Jing was a hunter.He'd often go on long journeys, and he only came home once in a while. And your mother would miss him the whole time he was gone. It was hard for me to see her get hurt like that, and I hated Jing because of it. I was fed up with hunters. He abandoned his family, even his own son. Do you really want to become a hunter and go off looking for someone like that? どうだい？これで内容は分かったんじゃないかな？じゃあポイントを説明していくね。まずは、Why do you keep trying? Keep trying は、挑戦し続けるって感じだね。だからここはどうして挑戦し続けるのって感じ。アニメ版では Do がほとんど聞こえないよ。多分発音もしないんじゃないかな。 Why you keep trying って感じ。後で聞いてみてね。会話では文法通りってことないんだね。日本語でもそうだよね。じゃあ次のセリフ、 Why don't you just give up? Why don't you は何々してはどうですか、何々しませんかって感じで使われることが多いよ。 Give up はわかるよね。日本語でもギブアップって言うよね。諦めるだね。だからここは諦めたらどうって感じかな。発音はドンと言うがドンユって感じで発音してるね。後で聞いてみてね。じゃあ次のセリフ、 I can't できないだね。ここでは子供っぽく嫌だって感じかな。じゃあ次のセリフ、 I'm gonna catch it。 gonna は going to のこと。ネイティブの会話発音だよ。 be going to で何々するつもりって習ったやつだね。直訳でそれを捕まえるつもりって感じだね。ここでは釣るって感じかな。じゃあ次のセリフ、 I made a promise。 make a promise で約束する。だからここは約束したんだって感じ。アニメ版では力強く発音してるよ。 I made a promise。 約束したんだって約束した気持ちが込められてる感じだね。じゃあ次のセリフ、 I am gonna become a hunter。 これもさっきと同じ gonna が使われてるね。 become は何々になるだね。それと、I'm じゃなくて、I am って言って強調してる感じだね。I am gonna become a hunter ってね。I am って発音からして、俺ハンターになるんだって強い意志を感じるって感じかな。じゃあ次のセリフ、And when I do, I'm gonna go find my dad. When I do, 直訳だと私がするときって感じだけど、前に言ったハンターになるって言葉を受けてる感じだね。そしてとかそのときって感じで使われるよ。今回はハンターになってって感じだね。ここの発音は感情がこもってる感じで言ってるよ。 And when I do ってね。そしてまたガナだね。ネイティブはほぼほぼ Going to はガナって言うよ。覚えておいてね。その後は Go find my dad、 お父さんを見つけに行くだね。だからここ全体はハンターになって父さんを見つけるんだって感じだね。じゃあ次のセリフ、 And what will you do when you find him? And what will you do、 直訳するとそして何するのって感じだね。次に When you find him、 彼を見つけた時って感じだね。要するに見つけてどうするのって感じかな。発音は When の WH の音が脱落してる感じで発音してるよ。 And what will you do when you find him って感じかな。
ネイティブは H や TH、 そして今回のように WH の音を脱落させて発音することがあるよ。慣れないと聞き取りづらいよね。後で何回も聞いてみてね。じゃあ次のセリフ、 Don't forget that he invented you when you were just a baby。 Don't forget、 忘れないでだね。 that は文の接続的な役割だね。訳さなくていいよ。そして he invented you、 abandoned は捨てた、彼はあなたを捨てたって感じ。 abandoned の発音は abandoned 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 だよ。 when you were just a baby、 あなたがまだ赤ん坊だった時。全体的に訳してみると、あいつは赤ん坊だったあなたを捨てたのよって感じになるんじゃないかな。発音は全体的に力強く発音して感情がこもってる感じだね。後で聞いてみてね。じゃあ次のセリフ、う？これは割愛。じゃあ次のセリフ、 Yes, it's all true。 これはわかるかな。そうよ、全て本当よって感じだね。じゃあ次のセリフ、 Jin was a hunter。 これもわかるよね。 Jin はハンターだっただね。じゃあ次のセリフ、He'd often go on long journeys。 He'd は He would の短縮形、 Would often でよく何々したものだって感じ。 Go on long journeys は長旅をするって感じだから、ここはしょっちゅう長旅に出たものだって感じかな。じゃあ次のセリフ、 And he all came home once in a while。 He only came home は彼は家に帰っただけって感じ。 Once in a while は時々って感じだね。だからたまにしか家に帰らないって感じかな。発音は he の h の音が脱落してるよ。さっき説明した wh の音の脱落と一緒だね。 and he の and の d の音も脱落して any って感じで聞こえるよ。全体的には any only came home once in a while って感じかな。後で聞いてみてね。じゃあ次のセリフ、 and your mother would miss him the whole time。 まずは your mother would miss him、 ここの would は確信度の低い推量の時に使うやつだよ。will の過去形って意味で使ってないよ。 the whole time は終始、その間ずっとって感じ。この whole は全体の、全てのって感じで、日本語でも切っていない丸まんまのケーキのことをホールケーキって言ったりするでしょ。その whole だよ。直訳すると、あなたのお母さんはずっと寂しい思いをしてただろうねって感じ。じゃあ次のセリフ、 he was gone、 彼はいなくなっただね。発音は and your mother からここまで繋がっているから聞き取りづらいかもね。後で字幕を見ながら聞いてみてね。じゃあ次のセリフ、 It was hard for me to see her get hurt like that。 It was hard for me は大変だったとか辛かったとか苦手だったって感じ。 To see her get hurt、 彼女が傷つくのを見るって感じ。 Like that はそのように、だから全体的にはそのように傷つく彼女を見るのが私は辛かったわって感じかな。発音は to see her の to の音がだになってるよ。ネイティブが発音すると to の音がた、だ、らみたいな音が変化するよ。覚えておいてね。だからここの発音は It was hard for me to see her get hurt like that って感じかな。じゃあ次のセリフ、 And I hated Jin。 Hate は嫌い、憎いって意味、すごい嫌いな感じなんだね。じゃあ次のセリフ、 Because of it、 そのせいでって感じ。発音は連結して Because of itって感じ。じゃあ次のセリフ、 I was fed up with hunters。 Be fed up はうんざりしている、だからハンターにうんざりしてたわって感じかな。発音は fed up が連結して、そして with がかなり弱く早く発音してるよ。 I was fed up with hunters って感じかな。じゃあ次のセリフ、 He abandoned his family even his own son。 Abandoned はさっき出てきたね、捨てただね。 Even は何々でさえって感じだね。だから全体の意味は、彼は家族、自分の息子でさえ捨てたのよって感じ。じゃあ次のセリフ、 Do you really want to become a hunter? Really want to become、 本当になりたいって感じ。だから本当になりたいのって感じだよね。最後は And go off looking for some like that。 Go off は立ち去る、 Looking for は探すって感じ、 Some like that はそのようなものって感じで、ここではそんなやつって感じかな。だからそしてそんなやつを探しに行くのって感じ。発音は Do you really からここまで繋がってるから、字幕を見ながら聞いてみてね。 Yes, it's all true から最後まで女性ミトさんのセリフが続くけど、一文一文呼吸を置いているから字幕を追えば聞き取りやすいかもしれないね。頑張って聞いてみてね。じゃあ分かったところで英語字幕と日本語訳を見ながらもう一度見てみてね。聞き取れるようになってるかな。 Why do you keep trying? Why don't you just give up?
I can't. I'm gonna catch it. I made a promise. I am gonna become a hunter. And when I do, I'm gonna go find my dad. And what will you do when you find him? Don't forget that he abandoned you when you were just a baby. Huh? Yes, it's all true. Jing was a hunter. He'd often go on long journeys, and he only came home once in a while. And your mother would miss him the whole time he was gone. It was hard for me to see her get hurt like that, and I hated Jing because of it. I was fed up with hunters. He abandoned his family, even his own son. Do you really want to become a hunter and go off looking for someone like that? 次は日本語版を見てもらうよ。下に英語字幕とその日本語訳を載せるから会話の違いを比べてみてね。それでは行ってみるよ。そうまでしていい加減諦めたら？やだ、絶対釣る。約束だからね。俺ハンターになるんだから。ハンターになって父さんを探すんだ。探してどうするのよ。あいつはまだ赤ん坊だったあんたを捨てたのよ。そうよ、ジンはハンターだった。長いこと旅に出てはたまに戻るだけ。ジンがいない間、姉さんは寂しい思いをしてたわ。私はそんな姉さんを見ているのが辛かった。そしてジンが憎らしかったわ。ハンターが何よって思ってた。家族も子供まで捨てて、そんなあいつを探すためにあなたハンターになるつもりなの？どうだい、違いが分かったかい？今回は意味的には大体一緒だったかな。実は洋画の字幕の日本語訳は実際に英語で話している意味と違うことがよくあるんだよ。そのまま訳してしまうと国の違いや考え方の違いで意味が分からなくなることがあるから、日本人に分かりやすくするために日本語訳を変えてあるんだね。以前に公開した動画、ドラゴンボールのセリフで学ぶ英語のフレーズも見てみて比較してみてね。翻訳の人ってすごいよね。戸田夏子さん万歳って感じ。英語が分かるようになるとその辺も分かるようになって、英語の映画やドラマを見るときに違った感情で見ることができるようになるかもね。興味のある人は英語頑張ってみてね。ラスティオスさんも頑張るよ。 OK、 今回はここまで。もっと詳しい英語を学びたいなら関連動画を参考にするといいよ。概要欄にもおすすめのリンクを貼っとくから見てみてね。チャンネル登録をすると新しい動画が公開されるときに見つけやすくなるからチャンネル登録してみてね。あとグッドボタンもね。ではまた。 See you next time.